Shalom, shalom, kumatoa Mungu rabi watu Yesu Kristo de Nazareti malatu Mungu mlibavu mbole mtukufu mwenyewe daraja, mwenyewe ulibavu, mwenyewe nguvu, mwenyewe ushinzi, mwenyewe uzuzi, mwenyewe hifadhi, mwenyewe utulivu, mwenyewe burda. Hazi zole weni rifanya hazia Mungu de religio ifanya ubani, rifanya Deutéronome de parties malédiction. Ya maisha ya sholeo. Ya maisha ya sholeo. Lerjiaro ngobana bazini mwezi Mungu azrongwa. Natoka Mungu irongwa nikati kandara repentance. Waramtsamsoma wa mia atafifia. Deja mwezi Mungu tuko foi hijir. Bene kanto repentance wetafia wantu. Wenda bwe hamtu. Bene kakarsi fanya repentance. Berna orgueil. Amba no basi wairo ngwamba basi msomsediane amna mumbani dunia lilangu wanyongu msomsediane amba mde Mungu. Haleluya. Hazizo asirsedia amba waire Mungu waide munyi mwilishe dunia lini wae wasiwahe dunia lilahe arembe mbari mu ambudude wae arembe kakara mambudude wae atobubua dia maisha kama riensho leo jeje msungomba elu fulana tja ayajato tukozini ya no elu azbele kable ma elu kama wale mabandi wale wajake pire sizesh deja ma elu karaelewa shikaisa mafikira zatu ma elu wao shirizo za shughuli ma elu wao wota kwa kana Mungu kamkizambili mwezi Mungu badoko mkizambili shetani donc esikema elu mkizambili shetani anda ona mganga matavo tewe amo vote atujo to anto ma insécurité c'est pas possible, impossible. Haleluya. Deja wa mkizambili shetani de msikema wa bankato mkizambili shetani watujo jardaili ndaili watu ni Jesus Christ tout de Mungu tout rifanya repentance rendre nanti rimzunguhe Mungu rimnie Mungu ari bwerehe ari sikinie ari Thomas tambuzini. Haleluya. Hazizo njosoma Deutéronome tsona stongozini zirungo bana bamitsongo atwanye nangwani mwanikia songo atungo bane yoti iwono tishudia harmana parole ya Mungu wamide mbani de tsuto je heba ndongomba wantu asibubulu wantu asifanya jawu wala education fund consequence. Je rien, je suis une poussière. C'est dans la vérité. La parole de Dieu est la vérité. La parole de Dieu est tranchante. Parole ya mwezi mtu mwirongo pe uyenga. Mais c'est la vérité. De manière à kiamba, votre prophète Burungulomba, la vérité fait mal. Oui, parce que la parole de Dieu, puisque c'est la vérité, ça fait mal. C'est parce que c'est tranchante. C'est un feu de voraka, ça sort, ça tranche. Haleluya. Hazizo fanya dua remkitembele Mungu jerisome zi malédiction maisha resho leo ambazi mwezi kwa zungwa mwana shio kabasi kumuiona wenye ilio dunia ambazo kasama shio impossible. Non, manata maendeleo ya zisharia maendeleo ya dunia nezo za shioju tumambia ya magari yani mnaonao zi avion zimuzona zini mwezi Mungu ambia watu wazifanya watu ankili watu wazifanya za shioni amambia Noé wanyumira honu Noé aka ingénieur c'est baba bano wazungu warenga wafanya wale magari na zibato zina zimakabana za avion. Haleluya. Zisharia derma nombro rangu zansa rangu mana exode Levitique nombro sharia monvavu rielewa na bani donc kabasi shu dunia nvani mwono dunia nvani amba ini sirenreha amba karengo armane biblu karengo armane taureta na injili impossible karengo armane livres za maprofeti kabu dunia warenge harma shio watibi pia shareze mzona pia shuko zimendelo yani zi avion zi helandro biro zi conseil municipal zo mwezi buda zero da ziumba armana zi shio za sharia si za sharia de mkiole 5 livres. Haleluya. Donc unariba we shetani
rimdungie Mungu, rimzungue Mwenyezi Mungu, rende repentance, resa mswama, regeri mzungue Mungu, bekar sina Mungu. Impossible, c'est pas possible. Mwenyezi Mungu bana alio kapkata mburu dezini. Mana arambia baba nilio baraka na furaha na raha. Yarma Deutéronome 28 apatria premier verset. Mais lewaini ni justement des malédictions. Hallelujah. Mwenyezi Mungu asinvinga, Mwenyezi Mungu asinvingao hizi benediction tujosfanya wakati wengine. Bele uruswali malédiction mara matambu lazima rimzungue Mwenyezi Mungu aritafifie, aringalie, arsaidie. Hallelujah. Deutéronome 28. Hazo je crois ma genre kama zatu, joandisa zatu. Jare mana z malédiction nsikamdunga Mwenyezi Mungu, mandam kamdunga Mwenyezi Mungu. Vila kukalabdunga Mungu, tambu zilio mon babo. Zili tambu zini Mwenyezi Mungu azangia shioni. Karsimbunga Mungu, karsimambudu, risiambudu mingu yatu, mingu. Karsimambudu Mungu moja, mingu. De Dieu étranger. Kwa zina umbudu Mwenyezi Mungu sa. No. Mwenyezi Mungu moja tu. Kasi namba bando wamamini Mwenyezi Mungu we Mungu. Waite jini. Wamini namba Mwenyezi Mungu mbole waite jini. Wangalizie. Wanono waringi udujo pate na gonu ushuire mtu acha humilie dua. Wawe tukasabudu Mungu. No, mtu asabudu mingu yao. Waifikirio swane yao. Mingu yao, la reine du ciel. Watu asabudu mani Baal. Kenosh. Pia zote tutasabudu. Mtu kasabudu Mwenyezi Mungu kweli. Mwenyezi Mungu kweli mshatu. Mtu amabudu Mwenyezi Mungu kweli. Wae mamini, wae ka tranquille nani, wae kana tulivu. Donc badaka sina tulivu kasambudu Mwenyezi Mungu. Aramber mambudu kasambudu. Azizo ni justement kama hizi malédiction en perspective. Mana Mwenyezi Mungu anamba ristezi commandement zae na siskarsiste. Na commandement za Mungu tini mahaba. Rimbenze Mungu, rimobeise, ribenze nos nawasi. Yede Mungu anambia ifanye. Mwono janamba tumsomeani harmona jijima sukia impebo watu amondo hukumu la sukia hukuma sukia watu tunompepo watu tulo wandopepo na ndomoroni. Tumsomeani jana bana harmona Matthieu 25 à partir de 30 verset 31 amba mwezi mkarongo amba mswaliwo no wala mfungao wa nyumluna mahaba de mtsojo à droite wa nywa peu msera à gauche. Karuwa bana banyu mswali wala nyumfunga wala nyumfanya jao. No. Wala nyumwezo majina jao. No. Mahaba. Mahaba ya ribinga mpeboni. Aruwa bari risaidie ma yatima. Risaidie jao. Risaidie walina problem. Risaidie wakasina makazi. Risaidie wode aruwa ce sont mes petits frères. Alléluia. Na l'homme, le fils de l'homme c'est qui? C'est Jésus-Christ. C'est Mwenyezi Mungu Saint-Esprit. Kavasi mtashindo muona o Saint-Esprit ne Jésus-Christ mana alio Mungu le bonema Saint-Esprit ya muni hae mungu la chafanyilia o ya muni hae wede Mungu msiabara amba no we usadore mwarda mazolo de Jésus-Christ kazolo de wami ne kawa zolo msona ba zolo de wanyu na mungu de wanyu be wami na mungu bawi wami Jésus-Christ kazolo de wami mangu amlo la bangu da mangu bangu amlo la mangu dan mira. Donc kuna mwana bawe fete abona shina mbunga da na mama suva droke mwanangu ni subrize ufane na wami. Donc kuna mwana bawe na mngoto de wanyu amba musifanye sana Jésus be wami tusifanye sana Jésus amba we mjabari de Mungu na tunafanye sana Jésus but zoro de Jésus no Jésus eka zoro de wami Jésus ae Mwenyezi Mungu atamwambia Marimba mwana utomzao maradi tisamba nsomzajeje na mtsamana irimu tsalolo atsa vierge nsomzaje mwanao ala samtu baba tsapar zololo amba zole zrada za Mungu arongwa basi kisa soit fait comme le Seigneur a décidé. Mungu nafanya za tamani. Alléluia. Leo mjinamba mbami zolo de Marie mbani Jésus non. Donc kwa zizo Jean sakamwe rifanye duar mkizembeli Mungu arkiliembeli rifanye haza. Malatu Mungu Rabi watu Jésus Kristi. Malatu Mungu mlibavu mtukufu mwenye daraja. Mwenye hifadhi, mwenye utulivu. Mwenye upepo.
mwenye wepe maslaha mwenye usalama mala tumwezi Mungu usukiza mbeli urenge hanyo zatu urenge maulumia tu urenge mafikira tu urenge contrôle mala tumwezi Mungu sisi vani sije elimine je me supprime je suis pas là watu akiol video lini umatuaho waukede wawe wakede paroli yao mwezi Mungu wabuya makio urubuya makio yatu urubuya na zroho urubuya na amatso rione paroli yao urubuya makio kie paroli yao urubuya mafikira yatu spirituellement rielewe paroli yao au nom de Jésus Christ de Nazareth amen mana waede fundo watu Jesus Christ de fundi Mungu de fundo watu asimkizambe livani ari kilembeli hazizo avaya mi wa mi ujandisa usoma za malediction risinani zana zi commandement mwezi Mungu azongwa rizifanya rizilungi Exode 20 bangu mtukufu mlibavu sakana programme mbana kusoma Exode 20 kasa mwamba namba mwezi Mungu wa mwezi Mungu wamiti kaza tialama majosoma de Deutéronome malédiction na namba ya mtoko zilio leo zini mwezi Mungu azrongwa na tunga Mungu arongwa fo yitine katuka ndam repentance be mwezi Mungu anambia mara soma rabisi commandement wena ziwana nyao amba wamiti rongwa mane katuka wan stay nsofanya kada haleluya commandement des zini mwezi Mungu arongwa amba le 10 commandements au nom de Jésus Christ de Nazareth je lis ta parole avec amour et respect. Merci papa, merci Jésus-Christ. Le 10 commandement, alors Dieu prononça toutes ces paroles. Je suis l'Éternel ton Dieu qui t'a fait sortir d'Égypte, de la maison d'esclavage. Tu n'auras pas d'autre Dieu, Dieu avec un X, devant moi. Tu ne le feras pas, te feras pas de sculpture sacrée ni de représentation de ce qui est en haut dans le ciel, en bas sur la terre et dans l'eau plus bas que la terre. Tu ne te prosterneras pas devant elles et tu ne les serviras pas. Car moi, l'Éternel, ton Dieu, je suis un Dieu jaloux. Je punis la faute des pères sur les enfants jusqu'à la 3e et à la 4e génération. Et j'agis en bonté jusqu'à 1000 générations, tout envers ceux qui m'aiment et qui respectent mes commandements. Tu n'utiliseras pas le nom de l'Éternel ton Dieu à la légère, car l'Éternel ne sera pas impuni, c'est lui qui utilisera son nom à la légère. Alléluia. Honore ton père et ta mère, afin de vivre longtemps dans le pays que l'Éternel ton Dieu te donne. Tu ne commettras pas de meurtre, tu ne commettras pas d'adultère, tu ne commettras pas de vol. Tu ne convoiteras pas, tu ne porteras pas de faux témoignages contre ton prochain. Tu ne convoiteras pas la maison de ton prochain. Tu ne convoiteras pas la femme de ton prochain, ni son esclave, ni sa servante, ni son bœuf, ni son âne, ni quoi que ce soit qui lui appartienne. Alléluia. Alléluia. Zikomandema zini mwezi kwamba rimbenzele Mungu tu wae tu wanamane de Mungu wae mlipovo de mboni rimbenzele wae tu risikena mingu rayambudu prosterne harmana mingu ya mijeni sadira bar si prosterne risambudu jini risambudu shetani risambudu shitoko yote ayumba rangu shibandre manti atarmana wingu atarmana bahari atamun mono sina na shibandatu mono risambudu soko yota Mungu da nyumba mwezi Mungu da rungwa mseni rungwao beti mwezi Mungu rungwa vani rimabudiri wae tumana wae Mungu jalu wae nekamtu kama ambudu mingi yangina kamdu mabudude wae pinise zifoti ya mababatu sadede wao wabatu kama wase manatambeo leo tini nisifanya mana parenthèse vani nisialama mana njana perde manatambeo leo tini mana wa mabakwatu na mahokwatu wao deja katisoto kwa kufanya umbele unyumao walala bartaima tena wajua sambudu tena na mingu wasambudu jua wasambudu mwezi wasambudu watu fabrike hamuono mipira miri watu wasambudu pesho zizo mwezi Mungu ashasira mwezi Mungu arungwa basi nsobusedzena namba wamde Mungu nsombubuani mana asiribubuwa arungwa 3-4e génération uyode mana muonomba va proverbe antobolo rungwari mana papa kafundo wela mana tini mana dosuna bazliba hakusifanya de mwana hajasifanya au zilima hakusifanya de mwana hajasifanya haleluya nazole zikwelu haleluya
Je punis les fautes de père sur les enfants jusqu'à la 3e et à la 4e génération. Et j'agis en beauté. Wakasiti venza swapinise baba mwana mjuu zilembwe risizona risieshi wababa tu wafanya risifanya wametu wafanya risifanya mana waabudu mingu ya ntambo kwa mabudu de Mungu hazi zo waswenyewe tu ikalazima jipoze question ba comment se fait-il amba risongo amba rana Mungu riskas ku risinda mikirini risira l'église risenda hule risi hira wantu waje waitia repata maundi na maubanda goni ne vatambo mana tini lazima ujipoze question wasiwajinga lazima ujidise qu'est-ce qui se passe va problème na mwezi Mungu arambia amba agisse en bonté hawana na waju comment se tamba leo risi swali risi fanya risi ambudu risi nende toujours vatambo lazima ujipoze question wasonto mwezi Mungu arumbo akili hazizo je me suis mis en malédiction. Alléluia. Je lis ta parole avec amour et respect. Malatu mwezi Mungu nboya makio yangu nboya matio yangu none parole yako. Sito nizungu bane ngu rege control wamsene la go Mungu de ala gwao. Wa watu jisho watu mjede Mungu mana sine jorongo tukozini. Zinzar mana I Taureta. Zar mana I Deutéronome 28. Malédiction. Alléluia. Na wae mwezi Mungu anambia mbani soma teku hizi benediction juste na nsidze Chizungu besizi traduise. Arongwa les bénédictions en perspective. Les bénédictions wanatoste ul I sharia zilazilongwa kule. Wamstehi Mungu kama mtishituko yonti. Wambenza Mungu. Wabenzana na wana wao. Mtoto msomea niyo Armana Matthieu 22. Si tu obéis bénédiction en perspective Deutéronome 28 à partir du premier verset. Si tu obéis à l'Éternel ton Dieu en respectant et en mettant en pratique tous ces commandements, les commandements que je viens de lire, que je te prescris aujourd'hui, l'Éternel ton Dieu te donnera la supériorité. Alléluia. La supériorité sur toutes les nations de la terre. Voici toutes les bénédictions qui se déverseront sur toi et seront ton lot lorsque tu obéiras à l'Éternel ton Dieu. Tu seras béni dans la ville, dans les champs. Tes enfants, le produit de ton sol, les portées de tes troupeaux, de ton gros et de ton petit bétail. Tout cela sera béni. Ta corbeille et ta ruche seront bénis. Moi qui a corbeille et ruche. Sadramba de solta wato fanya réunion harmana faransa ho harmana faransa worongwamba on va parler du panier quotidien, c'est-à-dire corbeille hushizini c'est maindula watu wapatizaula wale mfano corbeille, c'est-à-dire watu walimao zilimezao. Haleluya. Haleluya bokankanya watu kanankanya donc uzikanya zatu sojaya. Haleluya. Tu seras béni à ton arrivée et à ton départ. L'Éternel te donnera la victoire sur les ennemis qui se dresseront contre toi. Ils sortiront contre toi par un seul chemin. Et c'est par ce chemin qu'ils fuiront devant toi. L'Éternel ordonnera à la bénédiction d'être avec toi dans les greniers et dans toutes tes entreprises. Il te bénira dans le pays que l'Éternel ton Dieu te donne. Tu seras pour l'Éternel un peuple saint, comme il te l'a juré, lorsque tu respecteras les commandements de l'Éternel ton Dieu et que tu marcheras dans ses voies. Tous les peuples de la terre verront que tu es appelé du nom de l'Éternel et ils auront peur de toi. L'Éternel te comblera de bien. L'Éternel ici c'est Jésus-Christ. En multipliant tes enfants, les portées de tes troupeaux et le produit de ton sol dans le territoire qu'il a juré à tes ancêtres de te donner. L'Éternel t'ouvrira son beau trésor, le ciel, pour envoyer au moment voulu la pluie sur ton pays et pour bénir tout le travail de tes mains. Tu prêteras à beaucoup de nations et tu ne feras pas d'emprunt. L'Éternel fera de toi la tête et non la queue. Tu seras toujours en haut et jamais en bas. Lorsque tu obéiras
au commandement de l'Éternel, ton Dieu, que je te prescris aujourd'hui, pour que tu les respectes et les mets en pratique. Et les mettes en pratique. Et lorsque tu ne t'écarteras ni à droite ni à gauche de tous les commandements que je vous donne aujourd'hui, pour suivre d'autres dieux et les servir. Alors, rumdugu mwezi Mungu rimbenze Mungu riste commandement zai ribenzana wasi na wasi nijosomiani. Voyez, Dieu est merveilleux, Dieu est grand, Dieu est puissant. Prepare de Deutéronome yangu malédiction na koje soma parents ze wantu banda shugo zinzijirio harma komini yatu kama ikungubani maondiana leo bana harma idina mafia pia tatse kungutu pia madina mafia wanadamu kasi watu livu mwezi titiade malédiction je soma mwezi Mungu anambia banda soma rabisi mahaba yangu rabisi mwezi Mungu da decideu wasi Mungu da decideu wasi demba anita je decideu Mungu siani mwezi Mungu arukwa bana mbari mbenze Mungu commandement boli yahe adsobani maître. Quel est le plus grand commandement de la loi? Jésus lui répondit, tu aimeras le Seigneur ton Dieu de tout ton corps, de toute ton âme et de toute ta pensée. C'est le premier commandement et le plus grand. Et voici le deuxième qui lui est semblable. Tu aimeras ton prochain comme toi-même. De ces deux commandements dépendent toute la loi et les prophètes. Mwezimungwarongwa vanamba rimbenze waye dele harma Exode 20 rimbenzana nawasi mana waye rabusi rimbenze ya pia force zatu rimeza pia maomo yatu har nafsi zatu mana nekarsi mbenza mwezi Mungu de som obeseo ntamo mbenza Mungu da obeseo ntamo mbenza shitu amutu obeseo ribenzana nawasi yode commandement buole mbilizizo ya handa de yahe ya vili ribenzana nawasi mara mbenzana nawasi kartoula na kartodia na kartofanya ambo yote ja automatique yazizo ne kakara mstehi bo jofulisha bo zi malédiction. Hallelujah. Ne kakara duga stongozo mba karsi mbeza Mungu wala karsi ndana nawasi wala karsi stehi commandement za zrungwa le 10 commandements zile wa mwenye za grave amoro harmana mawe ambazo Moïse Moussa. Malédiction en perspective. En revanche, si tu n'obéis pas à l'Éternel ton Dieu en respectant et en mettant en pratique tous ces commandements et toutes ces prescriptions que je te donne aujourd'hui, voici toutes les malédictions qui t'atteindront et seront ton lot. Tu seras maudit dans la ville et dans les champs. Ta corbeille et ta ruche seront maudits. Tes enfants, le produit de ton sol, et les portées de ton gros et de ton petit bétail, tout cela sera maudit. Tu seras maudit à ton arrivée et à ton départ. L'Éternel enverra contre toi la malédiction, le trouble et la menace au milieu de toutes les entreprises où tu t'engageras jusqu'à ce que tu sois détruit et disparaisses. Ce ne sera pas un lot. Ce ne sera pas long à cause de la méchanceté de tes agissements qui t'aura amené à m'abandonner. Mwezi Mungu arongwamba unbamengu unabandone. Tu seras maudit. Risilima karsila zinyamaza tusibwa ntasileta utsunganyo mbwala mbuzi tasili ndo lima mhogo tasili ndo lima ntovi makatori ndo lima ulima mana usina basohibwa wanunue tambu famine c'est ça problème arongwa be mwezi kwa arongwa vani mwezi kwa morongwa katorongwa tonge ambaka sifanyi na shike boti mwezi Mungu. L'Éternel attachera la peste à toi jusqu'à ce que t'élimines du territoire dont tu vas entrer en possession. Valion situation drao na mwezi kwa sobunga mtu. L'Éternel te frappera de dépérissement, de fièvre, d'inflammation, de chaleur brûlante. Namsome na regera some témoignage yangu. Na je fais témoignage yangu na roba na kokoza. Na kuvua inflammation minduni tapaka shwani. Pourquoi? Mana tikana mvurisha mwezi Mungu. Mana tikana mwezi Mungu akulu. Tikana fanya tabia za peu.
pia sirina tongozo siripara tension diabete pia tongozo zabi mwezi ngo tsana zongo bani ngwarongoa mwezi ngwarongoa malika kala mambudu atofanya tongozo hizo zisienshi leo kama simka sina diabete kama simka sina tension kama simka sina wade pia otoskoza mwezi ngo zongo be arongoa sizifanya de chaleur blanche, de dessèchement, de rouille et de miel. Tout cela te poursuivra jusqu'à ce que tu disparaisses. Le ciel au-dessus de ta tête sera de bronze et la terre sous tes pieds sera de fer. En guise de pluie, l'Éternel enverra à ton pays du sable et de la poussière. Et il en descendra du ciel sur toi jusqu'à ce que tu sois détruit. L'Éternel te fera battre par tes ennemis. Tu sortiras contre eux par un seul chemin et c'est par ce chemin que tu fuiras devant eux. C'est zone. Histoire de net. Fanya mana entre parenthèses. Narangalie to wazimu ziko songwa bani. Maora stawa senda la Réunion sur la France. Taka jimais. Nyumba ya manela liao. Twangina. Nzuana sila nzona basi jamaora ashorushwa huna serikali asholi nzwahunu akumulo nyumba sizona. Mwala sila basi jamaora saope ajotambi shwa hunu aondesha hunu arushwambio kasina utulivu. Ngazia pare ni soma na malize fanye synthèse. Hallelujah. Tizana mzikwa zangi avani. L'Éternel te fera battre par tes ennemis. Tu sortiras contre eux par un seul chemin et c'est par ce chemin que tu fuiras devant eux. Tu seras un objet de froid pour tous les royaumes de la terre. Alléluia. Ton cadavre servira de nourriture à tous les oiseaux du ciel et aux bêtes de la terre. Et il n'y aura personne pour les troubler. L'Éternel te frappera de l'ulcère qui a frappé les Égyptiens, d'hémorroïdes, de gale, de teigne, et tu ne pourras pas en guérir. L'Éternel te frappera de délire, et d'aveuglement, d'affolement, et tu tâtonneras en plein midi comme l'aveugle dans l'obscurité. Tu n'auras pas de succès dans tes entreprises et tu seras tous les jours exploité, pillé, sans personne pour venir à ton secours. Tu auras une fiancée et c'est un autre homme qui couchera avec elle. Tu construiras une maison et tu ne l'habiteras pas. Tu planteras une vigne et tu n'en jouiras pas. C'est ce que je disais tout à l'heure. Ton bœuf sera égorgé sous tes yeux et tu n'en mangeras pas. Ton âne sera enlevé devant toi et on ne te le rendra pas. Tes brebis seront données à tes ennemis et ils n'auront personne pour venir à ton secours. Tes fils et tes filles seront livrés à un autre peuple. Tes yeux le verront et languiront constamment après eux. Je verset ni mene. Sadrimba wana watu mama na baba. Watu kuna watu komandori wabi. Shetani ibilisa. Oui. Mwana usumona matonao be kusumpara faida. Mwana mtoma usumona maskini anamtubangira damlo lao ala kalolo ala kwa mlodza. Mwana mtubaba waho anamtumama asipara na makfuru. Mwana mtubaba waho haparena sibi antu saki asifanya tumbovu. Kasila la hao. Usimuona tu matoni iro istrawa risizienshi risishudia risizienshi tatemwe risizienshi risijiliana mwana wao mtumama usimuona matu yao be mtumama amlola asifanya makfuru asimbubua mama waiona iro keshida stamili rata kalo na mazana mtumama kama simlola nafanya makfuru asumno sana ushi asema mamba nikao sinvenza ilazimani ule werabu sipikate ululani nikao sinvenza wanatawe watu mama wa mama nambuya matiani mtunde wananyu
Naribaya matotunde wana. Be wana watu wengi wasivura. Watu mama. Wasinwa mngaole. Alcohol. Oui. Sana mwana ala watajela goni. Usiburi aziskiri mwana alemewa. Alolewa vurbanga lolo fait. C'est dans la parole de Dieu. Nartunde wana. Nargali. Wa walolwa. Kasnape. Wa kawalolwa. Wa fayula shuri bulu. Asololwa huli afayula makfuru. Aila bali mtaba mwamba dégage de ma maison. Dégage. Mana tatu wangina be. Rono tu. Makufuria na watu wengi mama wengi wao wanatongozizo bo tsitsa rafanya tsitsa mwezi ngo asiruona mwezi ngo asirongwa bani risizienshi. Alléluia. Vraiment que Dieu nous pardonne. Pardonne-nous papa, pardonne-nous Seigneur. Ritafi fie wala tumwezi Mungu. Valeti somo tatipara. Il est cadre moi tes fils et tes filles seront livrés à un autre peuple. Moi qui a peuple ende Faransa ou ende Tijabi. Ata afa zobale mazasi ziyeshibe. Wana watu wasoto abani wabele Faransa, wana watu wanzono to wana wabele unorajo soma maisha, wanzono wangaja wabele unorajo soma wabele Faransa, wa mwari wanadamu wa hafili wa zituko zinjiro zirungula pia bana Mungu azirungwari mana paroli hebani. Zisijiri. Stadramba wanadamu wa hafiliha kulambra sunamba ne kamto mwana evana de valflanda turko feti. Asololo hulia unona bangi, asivra bangi mtu mama, asnoushi, asololo la tsamwenze. Watonzwa majangu risizona wengo ulwa watawantu kazishi watu mama watu baba wasindro vunza nyumba za watu zote beza stamna maskia asiona be afanye tini kasinazo fanya be asimwende na mwana mwanangu kala laba bojana kala la tamadzi alo iba za watu kala la tamadzi mtu mama alolwa ano vurubangira alolwa ajala to parim sizwe. Haleluya. Haleluya. Tukozo sizienshi. Utasibiwa. Usilima mndrawaho kusujudia faida. Usilima mundu watabu marindri utabu na imagine. Mtanda lime. Atabu muogu. Auli ndemba sijovuna ndra udzia wandrale. Trovi. Usiwe na wale mbari. Usingojia hii. Kusitikila la takila goni. Deja kusina pebe. Mana usifikiramba tovyo ile ibaitso nera to ipare Israel pulu na mtu wengine mwezi ngorongwa bani kila tongo mwezi ngorongwa foi hijira badine kalende repentance rimia mwezi ngo arswami baba tsoveria skini na wasiritia bana bakata ramkia nafikiri sitogozi pia mwezi ngorongwa bani sirisizienshi. Alléluia. Mais tes fils et tes filles seront livrés à un autre peuple. Tes yeux le verront et languiront constamment après eux. Mais ta main restera sans force. Wasala ubwa wana wa ubwa 120. Wa amubwa atala kama ndago na design zese. Muono una force. Muono kaule mwana wala anyu kaule mwana. Mwezi muda leo mwana. Umdunge mwezi Mungu mwabudu Mungu mwezi Mungu saidia malezi. Un peuple que tu n'auras pas connu mangera le produit de ton sol et de ton travail et tu seras tous les jours exploité et écrasé. Le spectacle que tu auras sous les yeux te rendra fou. L'Éternel te frappera aux genoux et aux cuisses. D'un ulcère malin dont tu ne pourras guérir. Il te frappera depuis ta plante du pied jusqu'au sommet de ta tête, de la tête. L'Éternel vous enverra, toi et le roi que tu auras établi sur toi, vers une nation que vous n'aurez pas connue, ni toi, ni tes ancêtres, et là, tu serviras d'autres dieux. Tu bois du bois
et de la pierre. Tu seras un sujet d'étonnement, de proverbe et de raillerie parmi tous les peuples, chez qui l'Éternel te conduira. Ronovani, verset ni spirituel, isirongwa tungu nyengi, iyo mgwa revelia de nirongo wao, mana verset ya mungu spirituel. Mtukashindi yeleza. Mwezi kwa sirevelia rimana verset ni vani. Amba, banda iliomba usimfanyia kwa mustei mungu. Kusi mete en pratique commandement zake. Basi mwezi mgu atobeshizia maradi mwekia genou de genou abasabani kila mtu mkiao hai magungunia ngeni mindu sinoza magungunia sinoza imengo sinoza tengar sinoza hai wana mtamti tasilia mawade tini zimwe zingozongwa bana ata yani maruo rumkiao stadrambaa ata ya ma elu watu ruwa wakizwa wakilia mbeli volume unewana na shetani waringo jona shetani relewana verset ni mwezi mwami en révélé ayo Dieu puissant, Dieu merveilleux, merci Seigneur. Ta ya ma elu watu ya madhamana watu wakilia mbeli wana shetani waringina shetani musifikiri mba nisimama tukomani karaijua ri ele fitima mtizie shamsika elu tukonzoba nisiro tukonirongo wamitsirwa tukutsaiona wamirwa tukunaiona mwezi ngwa ndiki makasidi naone na shuhudie na zienshi ile para mojo maana ni mwezi ngwa kanangishia amba nisijo soma nisijo mtu servantoi zini ngwa akazangia ini mwezi ngwa zaka prepare plan yake ngwa ka prepare plan yake ngwa afanyamba asini nisenaishi tongozile pia nisifanyazi bala marke para na moja tutemanya njole ntola temanyo ntoka elu nuone unafiki ujiriwo pare niketemwe nitoenshi tongo nyengi zini pare niketemwe tongo zini pia bani nisoma bani zinti zenshi tatemwe shozi pare soma bani zinti zenshi tatemwe mwezi kwa alifanya makasi dimba nike elu nizienshi d'ailleurs d'abord rangu unatani yangu tizienshi mana wa mangu na bangu na jimaza na familia na mangu maskini na bangu wote na wao wazirenge tena jimaza utina familia mana mvale famille waswa jimaza tu na mako tu na mbako tu mbanda jomba bako kufanti na kwa unyumao warfungatsa na mazetwani warfungatsa na firiauna dir autadi yode mana wao namba rawa guguru alini va esprit rongolo esprit mamiwata dezilio na wasi wadata wonomba kula mwana mba ndolaka asibi na mtana ujona sololwa ule mamiwata da dirigeo va esprit satan firion na otadi wai udwale wonomba tubaba wa mabandi mbao kila mtu mama wefesa fina plan wefesa fina wekaso fina kayo notemba sala na mama wararu 10 leo oui ulede madam possède firion na wai dam utiliser wewe jivwa mbasi wewe venzo na watu mama wewe jivwa mbasi venzo na watu baba na wale kasi shamba firiona utatila leo na wewe dam possede mami wata sirene des eaux pia tukozizo zana wewe jivwa mbari wewe mtu anaangalia tu wewe tombe kamwe kasi jwa ana charmu ya shetani ibilisa ya sirene des eaux sirene des eaux mami wata wewe mtia charmu ontoba pia mbenzi awe mtia charmu ontoba pia mbenzi am utiliser alléluia après tu regrettes mataziviri donc na rimba shetani wa peo shetani karvenzi malédiction zinu de shetani bili sale mungizungu amwambia mba wabubuwe pia tine le wabubuwe zengwe wabubuwe mavi mwezingu arongwamba raim obeise raim muamini raim dunga de wae weda balilia neka karamdunga wae mwambia shetani maana shetani zini shetani karafanya zotu mwezingu dambauru usa parce que karamdunga be wabubwe fete atawajitungu arende haleluya si continuer some mana malédiction zini za nyingi pajitaru jikona batachina zimaliza pia vani na wakati tsokuma
Tu es obligé de faire de la ville. Alléluia. Et Jésus-Christ de Nazareth, toi qui es merveilleux, tu es Dieu, tu es grand, tu es puissant. Ritafi mulatu Mwenyezi Mungu. Tafi batu. Quand para un peuple que tu n'auras pas initié le spectacle para, tu seras un sujet d'étonnement, de proverbes et de raillerie parmi tous les peuples, chez qui l'Éternel te conduira. Voici la varenne de Faransa, voici Djendari, Wambansa Faransa. Hey, wami Faransa, hey wasi rongo dona ifete ho. Wasi felo shikaina mana uri mindu yetu tukabaza mtu zara. Bios ka jara rongo mana sisonaya. Ambaso Faransa, rende Faransa rongo hapeu. Risonoli aya wa zona jakia wa mwali wa njugaja wa teshea. Basi felo shikaina mana ho. Wasi na nzwani na mwali na gaja Faransa na Mafricain rasawa. Tajikaze tatamba wami Faransa sira Faransa. Reri Kasim kuduga mungube. Même si les différences sont faites le skaba, tu répandras beaucoup de semences sur ton champ et tu feras une faible récolte, car les sauterelles la dévoreront. Wasta carton de sauterelles, je vois ce que sauterelles spirituelles. Mais on me bave, mais on bole, wantu stable la kasila. Alléluia. C'est sauterelles spirituelles. Waïds. La dévoreront. Tu planteras des vignes, tu les cultiveras et tu ne boiras pas de vin ni ne feras de récolte, car les vers la mangeront. Tu auras des olives sur tout ton territoire et tu ne t'enduiras pas d'huile, car tes olives tomberont. Il dit maintenant Evan, verset spirituel, parlez à mon livre ordinaire. Tishudia tu zimpia. Bana rantu kasi vuna bandi ontlo vunao. Tu zimpia. Ver. Kaza huma balanga bartu kwamba zishwana shona shewa. Umonizi wonu. Wao wantovi. Zuzu. Hoje vamba vraiment trovi nerefeti. Wao wa munu paramba yiwonu. Wao wa mwogo. Wa mzuri mwogo kana mwizibe mungu kakola mwanamba ukena zitu nyingi moni. Abasaba ni mwogo sona mzuri. Wao huwa bandaya imizi. Na inyongo. Bwana tena zintu tuzangina moni. Na mtade fete. Ramo wa zitu vina mihogo na regalie. Soona. Sitozimu zikwa zongo bani. Sijiri. Sizianshi. Mana azongo abe. Hallelujah. Mwezi kwa tungo tungo kiamba kasi zitimizi. C'est pas possible. Hallelujah. Tu auras des fils et des filles, et ils ne seront pas à toi, car ils partiront en déportation. Hey. Les insectes prendront possession de tous tes arbres et du produit de ton sol. L'étranger en séjour chez toi s'élèvera toujours plus au-dessus de toi, et toi tu descendras toujours plus bas. Risimana songwanai rijasira mafriki wala wajabani wasirwa shona shaulila wanzwana gajalao wajafanya maganga maduka wana maganga nyumba wari malapumu wasiri garaga wajeni do atsengo possession waska ujura na was karamdunga mwezi ngube na wote na hao wala wote na wajahunu wasgoro wajau na wajau kabasta na tranquillité wala paix raula laomba ule ala ule mana mziko mama to madagolao ondo felishka na mana malgré wasiri wa ujuna wasibe toujours kasana paix kasana tranquillité wasitozwa sheri wasalihidziwa haleluya l'étranger en séjour chez toi s'élèvera toujours plus au-dessus de toi, et toi tu descendras toujours plus bas. Il te fera de près et toi tu ne pourras pas lui en faire. Vraiment que Dieu nous fasse grâce. Et Dieu de gloire, Dieu de puissance. Ma biron rai rekopa a dikashindara liva. Jésus de Nazareth, tu es merveilleux.
Il sera la tête et toi la queue. Mjeni atukashitswa otukamshia. Sizienshi. Toutes ces malédictions t'atteindront. Puis as malédictions zo para. Elles te poursuivront et seront ton lot jusqu'à ce que tu sois détruit. Malédiction tapaka mtu angamie. Jelika mtu ako malédiction kudunga mtu afama. Bimkafu. Mkasifa. Façon de chair. Elles te poursuivront et seront ton lot jusqu'à ce que tu sois détruit parce que tu n'auras pas obéi à l'Éternel, ton Dieu. L'Éternel, c'est Jésus-Christ, ton Dieu, parce que tu n'auras pas respecté ses commandements et ses prescriptions qu'il te donne. Banda karasum ste mwezi Mungu. Karasum kwa Jésus-Christ amade Mungu ramste ramdunga randrabo tsira la fanya repentance. Sibula fête. Elles seront toujours pour tes descendants. Et ils seront toujours pour tes descendants. Et toi, comme des signes et des prodiges. Ronobani. Arongwari mana exode divin. Nekamba kamandunga hakwelu. Nitso pinise faute za baba hawana atampaka 3-4 générations. C'est ça. Pour n'avoir pas au milieu de l'abondance générale servi l'Éternel. Dévoile ton Dieu avec joie. Voyons kwa mstehi mwezi Mungu. Ha furaha. Et de bon cœur. Ha nairo yao. Sadrama karamdunga mwezi Mungu hairo naskwelu. Tu serviras au milieu de la famille, de la faim, de la soif, de la nudité et de privation générale. Les ennemis que l'Éternel enverra contre toi, ils te poseront une domination inflexible jusqu'à ce qu'ils te détruisent. L'Éternel fera partir de loin des extrémités de la terre une nation qui fondra sur toi d'un vol d'aigle. Ce sera une nation dont tu ne comprendras pas la langue. Alléluia. Une nation au visage dur qui n'aura ni respect pour le vieillard ni pitié pour l'enfant. Elle mangera les portées de tes troupeaux et le produit de ton sol jusqu'à ce que tu sois détruit. Elle ne te laissera ni blé, ni vin nouveau, ni huile, ni portée de ton gros et de ton petit bétail jusqu'à ce qu'elle te fait disparaître. Elle t'assiégera dans toutes les villes jusqu'à ce que tes murailles tombent. Ces hautes et fortes murailles dans lesquelles tu auras placé ta confiance sur tout ton territoire. Elle t'assiégera dans toutes les villes, dans tout le pays que l'Éternel ton Dieu te donne. Au milieu de l'angoisse et de la détresse, où te réduira où te réduira ton ennemi. Tu mangeras tes enfants, la chair de tes fils et de tes filles, que l'Éternel ton Dieu t'aura donné. L'homme le plus délicat et le plus raffiné parmi vous aura un regard dépourvu de pitié pour son frère, pour la femme qui repose sur sa poitrine, pour ceux de ses enfants qu'il aura épargnés. À aucun d'eux, il ne donnera à manger de la chair de ses enfants dont il fait sa nourriture, parce qu'il ne lui restera plus rien au milieu de l'angoisse et de la détresse où te réduira ton ennemi dans toutes tes villes. La femme la plus délicate et la plus raffinée parmi vous, celle qui, par raffinement et délicatesse, n'essayez même pas
de poser à terre la plante de son pied aura un regard dépourvu de pitié pour le mari qui repose sur sa poitrine, pour son fils et pour sa fille. De même pour le nouveau-né sorti de son ventre, pour les enfants qu'elle mettra au monde. En effet, manquant de tout, elle en fera secrètement sa nourriture au milieu de l'angoisse et de la détresse, où ton ennemi te réduira dans tes villes. Si tu ne veilles pas à mettre en pratique toutes les paroles de cette loi qui sont écrites dans ce livre, à craindre ce nom glorieux et redoutable, celui de l'Éternel, ton Dieu, l'Éternel te frappera, toi et ta descendance, de fléaux extraordinaires. Il te frappera de fléaux importants et durables, de maladies graves et tenaces. Il amènera sur toi toutes les maladies d'Égypte. Chez toi, devant lesquelles tu tremblais, et elles s'attacheront à toi. Et même l'Éternel fera venir sur toi, jusqu'à ce que tu sois détruit, toutes sortes de maladies et de fléaux qui ne sont pas mentionnés dans le livre de cette loi. Après avoir été aussi nombreux que les étoiles du ciel, vous ne resterez qu'un petit nombre, parce que tu n'auras pas obéi à l'Éternel, ton Dieu. De même que l'Éternel prenait plaisir à vous faire du bien et à vous multiplier, de même il prendra plaisir à vous faire disparaître et à vous détruire. Vous serez arrachés du territoire dont tu vas entrer en possession. L'Éternel te dispersera parmi tous les peuples d'une extrémité de la terre à l'autre, et là tu serviras d'autres dieux que ni toi ni tes ancêtres n'avaient connu, du bois et de pierre. Parmi ces nations, tu ne seras pas tranquille et tu n'auras pas un lieu de repos pour la plante de tes pieds. L'Éternel te donnera un cœur inquiet, des yeux affaiblis, une âme découragée. Ta vie sera comme suspendue à un fil devant toi. Tu trembleras la nuit et le jour, tu n'auras pas confiance dans l'existence. Alléluia. Maukuna mtsana mtona mwa hata ukutsongiao ujaja prando auremanzi yani ukwa modala ukusinzia mana usiriamba tsovunzo nyumba à cause de la frayeur qui remplit ton cœur et du spectacle que tes yeux verront, tu diras le matin si seulement c'était le soir, et tu diras le soir si seulement c'était le matin. L'Éternel te ramènera par bateau en Égypte. Moi qui ai bateau en Égypte, chez toi, par le chemin dont je t'avais dit. Tu ne le reverras plus. Là, vous voudrez vous-même à vos ennemis comme esclaves et servantes, et il n'y aura personne pour vous acheter. Tawazini pi ya mono malédiction. Za alfu repetewa na repetewa. Mwezi Mungu alikuwa bana bana kakara mdunga. Mwezi Mungu lazima mdunge bande mbani. De Mwezi Mungu kweli, Mwezi Mungu omba shipandensi, aumbana dunia, aumbana bahari, arumbana wasi. Mwezi Mungu moja, Mwezi Mungu alikuwa siambudu shitoko yonsi. Siambudu mingu yangina, mingu étranger. Remambudu de wa etu na rishike botsira mzingo Jésus Christ de Mungu. Kawasi Mungu wangina. Il n'y a pas d'autre Dieu. Il n'y a que lui. Il y a un seul Dieu. Le Dieu qui a créé la terre, le ciel, le monde, tout l'univers. Mwezi Mungu moja tout na jina la Jésus Christ. Jésus mkombozi, Kristi Mungu. Mungu mkombozi. Maana Jésus Kristi Mungu mkombozi. Kristi de Mungu Saint-Esprit.
Jésus mkombozi umwilula jau fanyar mwana nimba Mariam ajangia mwili huu wa Mungu ajana wasi wala sikara mjua mana afanya exprès mana ile plan zake plan projet yake akanayo akujoifanya wasi wa Mungu na dunalilahi Jesus Christ le Mungu aranda mari mdunge riparo haya termas benediction riko tulivu rike na tranquillité ramo lima zimezatu ziketuka zatu ramo tabu zimezatu tuka zatu ramo warma malagia tu tuka mazefu wasonyo to dioma dagola tu tiatu kaitwa zima betwa zimisa musikira majilika marikana mwezi ngwa kuli kolbani imaoreni mtamur tabu tu manashumtiti hale wonsi maizi wami taraka waka wantuka kumjata Mungu be omwe kama na piti kama na master mele tilamela kahalini mele wakudua mele wako mwana mele wakudua kupara kilomita wanu sansole upishana leo zahavi tawai wantoa yale matakasie mele kasimea ya imea ya siuma wala raka ya za suzi zistabudwa rata kazaza matazi wolo zile za umoni matazi humu bora zambitsi mtukazi na utulivu mtaika na nyombi asitsunga yandrani ne kusikana tranquilité mana usiamba yandrani betushe umlangu jovunzo irengo zile zienshiwa wana watu wanatomani kwa kata kushoba na walio wanatoma mazantu wabata kushoba na walio beta watu mama uamloza alolo makufudi ampara na mmewai mtume ndo para mtumishe tranquilité kaskanape aswalo gao asipia afanye za mtu mama lazima asifanye tunamasunisha wanda para mtobe wengine na mdudi haya mtumishane ka tranquilité asunisha mshwanda para mtu mama wengine sizishi malédiction Mungu akarongwa be muzigwa rongwa tizana zongwa vani rislawa barsta warende Faransa maondile ndo para Faransa ristoa wana watu bana bande Faransa wana wasome je ndira kuna Faransa ndiro wanatunguzwa zwa parao mukasubutu mana para baki aroma masenga mana gunvere Faransa c'est la vérité na jera kona maisha wana watu waensho Faransa mana wa para baki mukasubutu ngamba msenga mana gunvere Faransa na jera kona kufuruwa wana tu wa para Faransa mukasubutu ngamba nayamba alakima ore hunu alishola kure na mana ya Faransa makufuria lio wanasati tu sona wangipuseti mazawa mira mandatini wa dans la solitude wa solo para tubaba ngamedza amirisa amfanya urushika ina maana hawe kipareni avigipuseti wekiwa maskini sura mamtamtiti mana elimu wa 18 au 12 ans 18 ans 19 ans mazai sura firia hatini hamu watu baba wa suku zingele wasala suku zingele wana watu usuka zingele nikaka suka wetu ya produce swani arenga fanya kaptena skiti mtono nzile za tua harmone soya wana watu baba na rende Faransa raone makufiria wana tua para huo mtu katosubutu arenga mwana mbele ya Faransa nazunga rongo mbari mdunge rimwamini ake na wasi ari tafifie ari saidi karamdunga marsenga wana ro vile Faransa na mwende maone na mwende salamu mwezi ngwaro ngwamba mjena toka ujura na wawe sizienshi mjena toka na parole sizienshi sawa sala wa jasrari wajeni wala wo washavani ai karamuduga mwezi ngube kwa kwenu wanataza watu sula na mauri mbuzi pale ni wao mwezi ngwaro ngwabe zikadavre wao lota tukashoba ntavu tsao wengi tamika jamba wavuto havi mana kashwa madzina yao be aparanda kuna watu aulawa aparanda rumana van aulawa andalatu waulawa ngamba watu akia watu wasima walagwa wamana waeza la tele problem dizio hunu usikia kila bano vira telefoni alo sama maore hunu maninyangu wanaza titi mtu baba gangala mtu baba asululula mtu titi watruaza maundo shetani bili sauda shika poti mana maziko turungwa be
Mungu alikuwa karamdunga kwelu asimiba mengu amwambie shetani shuka. Msikia watu kuzini Mwenyezi Mungu shetani asifanye matini. Msikia watu silagia watu wafanya tukozo. Maana Mwenyezi Mungu permete. Mara rimbuli ya mlango. Karisema budu Mwenyezi Mungu be. Karisema budu Mungu karisiti ya mpratiki commandement zake. Amwambia shetani abako abubu fitu tuo. Mwenyezi Mungu wa mahaba. Mwenyezi Mungu wa upepo, Mwenyezi Mungu wa salama, Mwenyezi Mungu wa masulaha. Baro ngwamba rimbenze artio pepo. Rimbenze rivenzani artio pepo. Rimbenze rivenzani artio masulaha. Rimbenze rivenzani kiarmana utulivu. Rimbenze rivenzani kiarmana harmana raha. Kasimbenza amwambia shetani ale ndawa bweta chotungano. Wamwambia kila siku mba shetani ule wae kafanya mchongo tu, Mwenyezi Mungu ampermeteu. Wabuwe wote wachukua rende, washape. Chapu. Kwa saa heude Jesus Christ kamsi wantu kasitsa. Watale tenebru de friauna. Mwenyezi Mungu baba sina mwendre, njia za mbili urusha tukomani. Watu komani Mwenyezi Mungu anafanya merci Seigneur. Moru wa jana morsuwe shirangule mengununu tapaka kiyama. Impevo rangule mengununu tapaka kiyama. De mana makia yarungulu amba amdunga Jesus Christ. Amamini Jesus Christ asupara wa hayati. Mana tini rangule mengunana na utulivu. Mwenyezi Mungu asumbrize, amtoe pia tabezela kanazo, akezefete, askena tamburo nae, akeampe, akena joie. C'est la vérité. Mtu adunga tenebru. Rangule mengununu maondo. Watu warlaba shoni, ari, unikao utambia le mengununu, kiyama sila mpevoni, mbani. Zero fa zero. Nekabu kabdunga Jesus Christi. Kama amini Jesus Christi amdunga. Amamini Mungu amdunga astezi commandement azrongwa. Astei ambweza mwana nyahe. Nyahe wasadiri watu wavenzana. Watu wastehiyana. Watu wasaidiana. Wasaidia ziyatima. Wasaidia ili ya Mungu anabari ifanye. Mungu shina tumsumia ni vale. Msera vite fende na isome. Mwezi watu kwa sawa risifanye dinani unu. Ti swala. Au natuma mba tufunga tumu. Singilda tamweza mubu warambu dimwezi ngena tumu Christ mwezi ngo airongoa mwezi warongoa mba Matthieu merci Seigneur Matthieu 25 nisomia non mwezi ngo watao wandepe bonde. Alléluia. Même si les rails dépassés c'est pas grave. Mana malédiction skanyingi zanyingi mwezi ngo warongoa vani jugement des nations rangule mengunune mazanto matambu rangule menguni walio moro ni rangule menguni walio pepo rangule menguni kubali bele menguni hunu Mwenyezi Mungu ariva shua rifikiri rimdunge paro hayati. Tunafanya jitihadi Mwenyezi Mungu ambwere mtu maana watu Mwenyezi Mungu atsaua be Mwenyezi Mungu kwamba nika umia atsowerea. Jugement des nations. Harmana Matthieu 25, verset 31. Lorsque le Fils de l'homme viendra dans sa gloire avec tous les saints anges, il s'assiera sur son trône de gloire. Toutes les nations seront rassemblées devant lui. Il séparera les uns des autres, comme le berger sépare les brebis des boucs. Il mettra les brebis à sa droite et les boucs à sa gauche. Alors le roi dira à ceux qui seront à la droite, venez vous qui êtes bénis par mon Père, prenez vos possessions du royaume qui vous a été préparé dès la création du monde. En effet, j'ai eu faim et vous m'avez donné à manger. J'ai eu soif et vous m'avez donné à boire. J'étais étranger et vous m'avez accueilli. J'étais nu et vous m'avez habillé. J'étais malade et vous m'avez rendu visite. J'étais en prison et vous êtes venus vers moi. Les justes lui répondront, Seigneur, quand avons-nous vu affamé et t'avons-nous donné à manger, ou assoiffé et t'avons-nous donné à boire? Quand avons-nous vu étranger et t'avons-nous accueilli, ou nu et t'avons-nous habillé? Quand avons-nous vu malade ou en prison et sommes-nous allés vers toi? Et le roi leur répondront, je vous le dis en vérité, toutes les fois que vous avez fait cela à l'un de ces petits de mes frères, c'est à moi que vous l'avez fait.
Haleluya. Mwezi Mungu arongwa banamba rimbenze harmana Exode 20 na Matthieu 22 rimbenze de toute notre force hangu vuzatu maisha yetu pia mafikira yetu pia rimeze Mungu ile pare sambudu Mungu wangina rimeze Yesu Kristi rimwamini obese commandement mara rimeze mwezi Mungu basi commandement ze Mungu Matthieu 22 amba mwezi Mungu kwamba commandement mbili zilio commandement da stoa ya handra de waya benzewe astehilwe de tout notre pensée notre mafikira yetu pia de mwezi Mungu boya vilifana nao de ribenzanwa rimtwa mbenze mnyawe udela ajibenza. Haleluya. Après mwezi Mungu arongwa banamba we tongotisobele yao pevoni na pevo yote nziro pevo de rimamini Yesu Kristi rimdunge ya kwelu ripare pevo rangule mengoni rikia motulivu Mrono de Deutéronome 28 benediction nas malédiction rimdunge rimamini Yesu Kristi akena wasi ari kiliembeli ripare usalama mana wede mwenye usalama wede mwenye pepo wede mwenye pe ripare utulivu ripare hifadhi bema na mraona mbarma tizini zonti nisongwa shimaore limana nvizeo harmana imzuwa na harmana mwala harmana ngaja harmana imaore kawasu tulivu manatini na fikiri karamdunga Mungu ni Yesu Kristi kabungu angina karamdunga Mungu rilabwa wala katsara raelewa atapoelewa mba mwezi Mungu afanya jitihada mba vukerezo watu waone zikwelu watu waojwe zikwelu atapoelewa mwezi Mungu afanya kaltemba msafu hale oho kabasi ndo kusubutu onyoka kukubali mtu au traduze kakukiri abasaba ni mwezi Mungu afanya kalte amba wambamba wa traduze watu wajue mba inishizungia ngwa bantu kufladi ya ngoleshia na rusome tani musoma msafu na msome fete msafu mtuelewa kabasi wamuna watu mapasha Facebook bani kila mtu abonye baba anana akazana kofia ya bismillah au kofia ya tishini asili za tena na kemba asinambia ari wa mwenza masera wa micho eske mwezi Mungu amba ngombe mnyoma mwenza masera eske wa mkafiri eske mwezi Mungu amba uombe mnyomba kafiri nem zikomanda mazulema msafu wode zilio wa mso msafu nisijwa kao piasi zikomanda mazulema msafu no mwezi Mungu wa mahaba mwezi Mungu wa mahaba zikomanda mazulema msafu no de Exode 20 arongwari mamudu de wae rivenzani mwezi Mungu wetu mwezi Mungu amba ajaambia amba arongwa usijuje mwezi Mungu aramba amba usijuje mnyawe wode mbanto jojo mnyawe no kusijijwa mwezi Mungu arongwa amba mnyomba kafiri maana weda jo kafiri. Haleluya. Donc musifikiri mba mtu asoma amjo mwezi Mungu ambio mnyomba kafiri wawe jau fa wamuna safa watu kemba ngo fo wanyatu wangazia fa wa mwali wa pia wao wasiliza c'est la vérité wami sio kwa siri ya mtu Dieu c'est Dieu qui m'a envoyé moi je suis Jérémie anaambia Shebeleza usirie mtu je suis avec toi karamdunga Yesu Kristo bade Mungu asiribubua amwambia shetani wabubwe mabagabu ya soma ona mabina na maba asiribubua pietine le maana mwezi wa mahaba shetani de firia una utadire tenebru rarma tenebru shetani sibubwa feto ngwamba shetani mfurswa amba ordre wabubwe fet hazizo nari mwamini Mungu Yesu Kristo de Mungu kwa Mungu wangina riparu haya trende repentance na shikeboti Jésus Christ Mungu waombashi uinguna shipandrianti waomba na dunia rami nutini hao rivere usikinie Jésus muone mba dunia kaputuka changement nafikiri eske uwa mtu hana Mungu uima subihi utawaza subihi handra uswali mtu mama uswali na mwana hasiba c'est pas possible warma mswala na mwana hasiba no warma mswala na mwana atazamtushiri mwenze no wawalwari mwana is religion sisi rongo wa Islamu tuvani katoliki pia watu pia ndo eglizi usira eglizi tia sakiao uremme botelaho na talo zao na vale manao kushota banalio usira mkirini kushota mwana halala kasira mwezi Mungu wako nisa mwezi Mungu sina religion j'en ai partager vidéo pas vidéo mais une photo valka mani pour votre information mkini kamselewa narsome mana ba réseaux sociaux ringeri zunguhe voix dini ya bule rongolo Christ Islam
Mwezi Mungu arongwa mwana Apocalypse kumwezi Mungu atofanya grace jeniso mevani arongwa ma antikristi watofanya watu parana valva moja ma antikristi watukambenze Jesus Kristi ma antikristi wasipana valva moja ma antikristo maza parana wafanya dini moja wazikuwa Krislam hai Jesus Kristi arongwa mbari mdunge Jesus Kristi mdumabudu radunge Krislam Krislam vavo uspara la croix uspara deseza chetwani uspara pesto nguzumun vavo uspara umwezi la reine du ciel harma Krislam la reine du ciel de udo la reine du ciel Kenash Baal c'est une reine du ciel qu'on adore là-bas ma islamu ma katoliki wapara na baba moja ma antikristi kata mkia Mungu Jesus Kristi mrongo wabani misomo wabani na mdunga wami side wa mufikiri wamba makatoliki na chapele wali mtu moja makatoliki na maislamu watu moja kaka maele karseli wana na mtunde chapele ya 99 yom lona de ya makatoliki lona chapele ya 99 ibole titi 33 de ya walona na mndo mazungwe wa msongo watambo wawasa mamudumari wanyumsamudu reine du soleil ronde du ciel c'est la même chose dini bulwa Islam ma katoliki na ma musulman na mgeni wa réseaux sociaux vana ma musulman va avocat musulman aimias daily makatsa ntongoyu mana wasona haya développement révélation apocalypse na msomi apocalypse nsoona amba mwezi wa rongwa mama antikristo wasobenua otparana wake contre na wami avant wa muregea be je vous dire firiauna wangu nwarenge wangu kila ndao mazawanda moro nware moroni mana Jesus muregea vani wae want to pel dunia pel tukana wae mana je vous dire firiauna arige pel dunia ajo sedzia baide mjabari mana mwezi Mungu mana arlalika baseregea jarenge ujabari wae wewe benza sifilwi Jesus Kristo amori kwa kasere ba dele mumfikiri omba arengo mafoto uri vajela kajaba aja tumtu tu ambaka kamzuri mana harmana Isaiah 53 Jesus Kristo aregia le kaja duniani kakamba aka mudulo arengo troma kiaji atwana nyele Jesus akatu amoregea asivaga na vagio wahi na gloria na uzuri wahi na ubole wahi na utukufu wahi a George d'abord si vous dites chetani amuleo a jour jugé Jésus a jour jugé madame on va sommer na Matthieu comme ça elewe na rasome Matthieu 25 à partir du verset 31 amba Jésus a jour hukumu na remzugo mwezi Mungu de Jésus Christ kwa sababu ngina la parole dembani urongozi do waomba dunia dembani de Jésus Christ Jean 1 hazizo na rikiarwa na furaha rikiarwa na buraha rimdunge mwezi Mungu riparo hayati rimamini Jesus Kristi riparo tulivu ripare pe beba na karsena pe devolomba karsimamini Mungu wako de Jesus Kristi kabasi Mungu mili Mungu moja tu Mungu de Jesus Kristi tu basi na weda joru hukumu hazizo na rikina furaha na raha shalom soyez dans la joie mes frères et sœurs soyez dans la joie mwezi ngwa jale kama kwa Jesus Kristo Mungu rimhamini kila mba rishike boti magunguni Jesus Kristo rudungu rivone changement Jesus Kristo ruhamini ruone changement rudungu ode Mungu ruhamini bode Mungu ruone changement c'est changement mtona mba dunia watu pia to itokamba maore na ngajana mwali na nzwani utulivu ulio wa mwala tabaki haye mwali gajat bakia ngaja nzwana atbakia nzwani maura bakia maore kila mtu atenda hamnyawe mba afrana beka tuna baso zungo maisha naridunge nafanya ese rtona changement mwezi kwa tufanya amba kila mtu atkarmantia mtu kabisa maura tena maura basi la Faransa au la Rwanda dili atoka hai asra Faransa na tembea rege mana mtu mkafeti hai tamka benzi alawa kavenze wonu wami vani sijisifu c'est mon témoignage le nakap duniani takuta na baki yangu papa yangu kwa buzuri bwana mtu haza sifanya na menaji maana Mungu
proprietary lemba zimasibi mtu azajafanya pesa pieri au dzo sana pisha nzuri au ajisipi nzuri tili ha Mungu do tulivu armairo ya udaburu bamka tamamini Mwenyezi Mungu una utulivu unape vanile wewe sina mtu azo mwenyewe nifanya zangu haleo sikana mtu azi karo mbantu pesa pieri na mugada sona mori mndongo weya haleo mtu azi akufanya mana safanya mba pare ni muonemba bustawide pare mbe marke nyingide wakugada kwa kuona mtu wao natinape sangu alorike wakati waingia hangu na marashi ya ndani na wakati tile marashi ya ndomba de romba wayati asalwa wamengo yasula wakama bina kunwa marashi ya ndani de marashi ya bagdo amba yatwa ndani sibaki ndani lidual pia zo sibaki ndani harfu nzuri namza kushina kiti yangu manatini wamna kuona amba vuzuri be ya Mungu vuka borde vakunko vunro vani na mpase piro mni paswa mmonyo mazata mtumbo lebe mpase piro mugada mndongo kea be burara be mndongo kea na mimi sibaki yangu omisho baki yangu vantar mama wala tusolanda ndani maana tini maana va pe tumwambia nizobabo mba mwende mafanye essay mtona furaha na raha sizesh so na rimershike wotsi rumambe Jesus Kristo arswami rimdunger para upepo rimdunger pare hifadhi rimdunger pare amani rimdunger para usalama be firiona del autadi na morongoa wasibiza fitaka zanpasa wamisrongoa c'est la vérité na ndangia mazi réseaux sociaux zi watu ngwari za shetani n'a pas de réseaux sociaux dinalinda Mungu na watu wa Mungu tukuzijiro pia bani mwezi kufanya zinjema wada zifanyao zimbovu wada mwambia shetani azifanya wada mbaru usabafanya wabubwe fete waule oho waulani wanatamba mtanta sungula mnyama mana karsana mbinga Jesus Christ nziaza mbili lumière ténèbres nuru shida lumière Jésus Christ nuru de Jésus Christ shida de firiona de autadi na firiona de autadi tsikabashidze ya he mwezi nguda mbayo pietine mabi obwe fet toboka amkar mashidza mtuona balandao tukwala ukodzo ndera mashidza mtupwanga mani ndera mashidza mtu jubwa swari mana mabesi alors que nikawa he uni rusoona barendao nikara he uni rutsokana pe nikara he uni rutsokana furaha he ude mwono ahume de Jesus Christ shidza de shetani na mungu damba shidza hiyo weda mba pouvoir ya shidza hiyo mana shetani ulika jiva pouvoir mwezi nguda mba pouvoir ya shidza pouvoir ya dunia makia dunia harmana paroli ya Mungu dunia yode shidza hazizo na kena furaha kena pe kena utulivu mwezi ngwa arjale kamba benzangira mazroza tu rimbulie Jesus Christ mlango zinale de la grave harma dunia mafia malatu mwezi grave zinalao harma dunia mafia malatu mwezi grave zinalao harma na shvandi ansiao grave zinalao harma na maore grave zinalao mwana nzwani grave zinalao Jesus Christ de Nazareth grave zinalao Jesus Christ de Nazareth harma maore grave zinalao Jesus Christ harma nzwani grave zinalao Jesus Christ harma mgazja grave zinalao Jesus Christ harma mwali wanadamu pia hudungede wao kia utulivu wakiarmana pepo washike bonsi wa de repentance wamwambie Mwenyezi Mungu barswami watu changer wakiarmana paix au nom de Jésus qui Nazareth amen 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 merci Seigneur merci Jésus Christ alléluia shalom soyez entre les mains de Dieu le Dieu que je parle ici c'est Jésus Christ il n'y a pas d'autre Dieu un seul Dieu Allah wahid un seul Dieu Jésus Christ de Nazareth alléluia Jésus ténèbres Jésus Christ nuru la lumière Pharaon ténèbres hume poto kiama pepo moro haleluya zo yoplambani Jésus Christ Mungu shetani kama shinda Mungu wala tukuzika kama shinda Mungu be Mwenyezi Mungu ana plan son projet amba aumbu moro va jujiba mtoto moro na mtoto pepona ndi moro na wenda jorukumu papa ashuka na shiria ufalme wae na zise ajizae na malaika jitukufu zae na ulibovu na vagiso wae
na mvagio wahe na inuru yahe na ulibovu na bole wahe ashika jar hukumu. Haleluya azizo, soyez dans la joie. Shalom.